Le hace... Andrea. Cuando se pone a bailar super crazy. ¿Cuándo se pone a bailar super crazy? Pues ella le hace y ahora todos Bien, ahora ¿a quién escoges? ¿Ustedes saben cómo le hace Alex Enrique? Baile Cuando se super- pone crazy. Cuando se pone super crazy. Pues él le hace y ahora todos ¡yay! Ahora chicos. Chicos, ¿qué pasa? ¿Ustedes saben cuando Vicky Baila super baila crazy. super crazy? Sí. Pues ella hace y ahora todos Repeat after me. Chicos, ustedes saben cómo baila tal. Do you know how dance? Do you know how to dance? ¿Quién? Someone. Samantha. Who? Francesca. Pues ella le hace y ahora todos chicos, ustedes saben cómo baila tal. Hey, do you know how dance? Do you know how dance? Someone. ¿Quién? Who? Vaso. Pues ella hace y ahora todos otra. Chicos, ¿qué pasa? Do you know how Juan Antonio is doing his crazy dance? No. Pues él le hace y ahora todos bien. Chicos, ¿Qué pasa? ¿ustedes saben cómo Lorena baila el super baile crazy? Pues ella le hace otra vez ok, ¿qué pasa? Ustedes saben. Do you know how Ivan dances like a crazy? No, pues él le hace